Aarit. Aallakaatitsilerpunga. Qangamita. Unnummut malinnaasut toqqaannartumik aallakaatitsinninni taavalu aamma immiussani isiginnaartut tamassi tikilluaritsi. Qangalaanngulaarpoq massakkut liverninni kingullermik kisianni soorlu immaqa nalunngikkissi maanna sapaatip akunninngorpoq. Asasarput Hans Enoksen toqukkut qimagulluni eqqissimmat pikkunarnikooqaaq aamma qimataasunut ilaqutannguanut soorunami misiginneqataangaatsiarnikuuvoq ikiuiniarsaanikuullutalu. Taanna siullertut taaqqaalaartariaqarpara. Aammalu misiginneqataasorpassuarnik qujanarujorujussuaq. Itillimut angerlaannikuuvoq Hansi. Naggammik eqqissisimaarfissaanut inissinnikuuarput alianaassuataani Itillit nunaqarfittaa tamaat isigisinnaallugu ajunngeqqissaamik naammassivoq. Ingerlaaqqinnissaq tassa piffissanngortoq aamma malunnarpoq, pikkunarpoq kisianni ingerlaaqqittussaavugut. Kisianni Hansi taama initutiginikuutigisoq aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq eqqartoqqaalaassallugu. Unnummut pilersaarusioqqaarnagu tassa livernissannik eqqarsariasaarsimavunga torrutiinnarniarlugu. Taavalu immaqa aallarniutigalugu taaqqaarniarlugu sooq uanga politikkimik pulasimanersunga. Tassa nuliannguara politikkimi soqutiginnilluni sassarusummat tapertaaniarlunga, taperserniarlugu aalajangersimavunga aamma tassa uanga aalajangerlugu. Nuliannguara aamma aalajangerpaa aamma uanga sassaqataassasunga. Tassa 2018-imi. 2018-imi sooq Naleqqami sassarpugut Hans Enoksen oqaloqatigigatsigu. Partiit sinneri nalilersornikuullugit taanna siusinnerup oqaluttuarinikuuara. Hansi oqaloqatigeqqaarnerani tupannarnikuugami tusagassiorfitsigut sukkut tamaana tusaanikuusakka aallaavigalugit sumiinnersoq nalunikuullugu isumaliuinnarnikuullunga allamiuluartoq, qallunaaluartoq, ila tusagassiorfitsigut tassa tamakku Naleqqamut Hansimut taakkartorneqartaramik allannguerusummat kalaallinik sullisserusummat. Taamaammat pikkunarnikuuvoq taanna aallartinneq takullugu naamik inoqatiminilu asannittoq, kalaaleqatimini ikiuerusuttoq. Tassa taamatut aallartinnikuuvoq uanga angalanera. Aluu Riku, kommentarit ikkuttalerput. Nutaajulaarami una opdaterernikuusaat, taamaammat Riku ilassivoq, Sisimiuniigunarpoq. Pinti Nuummiit, Ialikumiit Vittu, Attumiit Poori, Fari Qeqertarsuarmiit, Aluunnguaq, pilluarsimagillu, kiisa inersimasunngulerputit. Maasi Danmarkiminngaanniit, Louis Tasiilaq, Siilarsilu Viborgiminngaanniit. Malinnaasunut nutaanut malinnaasimasarsimanngikkussi iluaqutigisarpara uani imatut suminngaanniit malinnaanerlusi ikkukkussiuk, taava aamma sineriak suminngaanniit malinnaanersusi paasiuminalaartorujuusarpoq. Heidi Ilulissaniit tikilluaritsi, Helenalu alianaattusi. Mikaali qujanarujussuaq misiginneqatigaassi, Mikaali Aasianniit qujanarujussuaq. Rikkalu Maniitsumiit YouTube-ikkut takusinnaavara. Tassa unnummut aallakaatitsivikka pingasuugamik uanga Facebookera, Naleqqap Facebookia, taavalu Naleqqap YouTubea. YouTube-ikkut Rikka malinnaavoq. Maniitsumi Juliusi. Aapili, aluu, qujanarujussuaq sulilluaqqusinissanik kissaassinermut. Kaali Nuummiit, Sofia Hjørringimiit, Tina Ingemann Sisimiuniit, Narsaq peqataavoq aamma Uvi, aamma Aani Petersen Nuummiit, Maniitsoq Jakobina, Anniita Sisimiuniit, Daavi Nuuk, Sofia Qasigiannguaniit, qujanarujussuaq misiginneqatiginninnermut. Hans Otto Skagenimiit, Ernerarlu Nuummiit. Tamannguassi qujanaq aamma Ilaalaarassi Angutitsiaq Platou aana Itillimiit aamma. Qeqertalu Sisimiunit. Kisianni tassa politikki aallartinnikuuara uanga 18-imi qinigaaqqaarama Inatsisartunut taamani eqqarsarlunga timmisartortartutut ilinniarnikuuvunga sulinikuuvunga ukiut 20-ngajassuit niuernermut nunanut allanut niuernermut immikkut ilisimalittut ilinniaqqinnikuuvunga ajornanngissaqaaq nassuiarnissaa makku assigiinngitsorpassuit, politikerinut, politikereqatissannut. Paasilerlugu qanoq allannguerusutsigisoqanngitsiginersoq tupannartorujuunikuuvoq, qanoq ileqqutoqqanut piluttoqatiginersoq sualummik Danmarkimut partiit allat pituttoqqanerat, avammullu allatut oqartuaannavillutik ullumikkumut suli taanna ingerlavoq. Kisianni pikkunaqaaq. Naasunnguaq Sisimiunit aamma qujanarsuaq misiginneqatiginninnermut. Aamma neriorsilaaruma, uuminnga nassaarama. Imeq. Qasusassanngilassi sivisuumik politikkimi eqqaamasakka oqaluttuarineranik kisianni nuannersuaq uanga oqarluttorujuuvunga kingumut qiviaruma inersuarmut oqallinnermut qanoq peqataasarsimanerikka nikka, qiviarukkit. Oqarluttorujuunikuuvunga kalaallisut tassanilu Hansi aamma sunniisimanera, ilinniartitsisimanera, malugingaatsiarnikuuara. Ineriartulaartukassaanikuugunarpunga. Taamaammat Hansip sunniutaa maannamut assigiinngissimaqaat. Pingaarnerpaaq uannut soorunami naalagaaffinngornissaq taavalu kalaaleqatitsinnut sullikkumaneq taanna aalisartuuguit, piniartuuguit, sulisartuuguit, pisariaqartitsisarnerit assigiinngissinnaanerat Hansip taanna takutinnikuuaa arlaleriarluni taannalu suli uanga aamma tamaviaarutigaara soorunami utoqqatseqqugu. Taava nuannersortaa uanikkami ilinniartitsigaluarluni kiffaanngissuseqartitsisorujuugami uagut isummernissatsinnut qinikkat allat. Oqarneq ajorami imaassaaq. Tusarnaaqqaartarami tamatigut. Sumut ingerlanersoq oqallinneq malinnaaffigisartorujuullugu. Misiginarami Hansi nukittuffini atorluartarai allat tusarnaarlugit, naalaarlugit, taavalu isummerfissanngoraagut isummertarluni. Oqallittarsimaqaagut aamma akunnattuussanngilasi soorunami. Kisianni nuannersumik tamatigut siuneqartumik, inerneqartumik naammassisarparput. Oqqassinnaakuttoortarnikuugaluaqaagut pingasuinnaagallaratta aamma Hansilu Jensilu uangalu. Taamaammat massakkut Hansi qimagutereersoq tunniunnikuusai, uanga soorunami atorniarsarivakka, kisianni aamma timmisartortartut ilinniarnikuusakka ilaalu ilanngullugit atorniarsarisarpakka, ulluinnarni aqutsinertut taanna taarusuppallaanngilara, kisianni siulittaasutut akisussaaffik tunniunneqarmat, Hansip periusaa ilamernga atorpara soorunami. Kisianni aamma uangaassuseqarnera atorpara uannut salliutinniarsarinngiivillunga ingerlavunga. Nuannarisorujuaralu aamma inuusuttunik arlalinnik qinigaatitaqaratta uani qinigaaffimmi kingullermi. Takutikkamiuk aamma allat nipitik tusaatissinnaagaat. Imaanngitsoq tusaamasat kisimik kisianni arlaqarput qinigaasut nuannersumik aamma saqqummernikuusut. Taamaammat Hansip kissaatiginikuusaa naalagaaffinngornissaq. Qineqqusaarnermi malugaara aali aatsaat taama sakkortutigisumik misigisunga partiit allat katuussiniarsarigaluartut, isumalersuiniarsarigaluartut Naleqqamungaasiit, USA-munngooq nunarput tuninilerparput, Trumpilerisuugut, suna tamaviat misilerarpaat, ajortisaariniarlutik taamaattorlu marloriaatinngorluni Naleraq. Arfineq-pingasunut Inatsisartuni ilaasortaatitaqalerpoq. Sooruna. Amerlanerit tusaasinnaagamik ilumuunngitsut ukua ernumasaarutit. Tassa Hansip aamma nukittuffia ingerlateqqitaa uatsinnut upperaluta. Taava ingerlarsuinnarta. Allat, allamut saasaarinerat imminiilaaginnarlugu. Taamaammat uanga qilanaarisorujuuakka aamma uani Inatsisartut ataatsimiinnissaanni, ataatsimiinnerani ingerlaleriarutta nutaat Inatsisartuni aatsaat sassartut Ilai pikkorinnerupput, ilai pikkorlunnerup sassarnissaminnut imaluunniit saqqummiinissaminnut oqaaseqaatiminnut. Tassa tamatta ilikkagassaraarput. Ilai pikkorinnerussapput, ilai ikiugassaalaassappput. Neriuppungalu aamma ilissi tapersiiumaartusi nutaqqanik tappikani inersuarmi pilerutta. Naatsunnguamik taalaassuara tassa takuara arlalippassuit misiginneqataallutik allapput qujanarujorujussuaq. Massakkut pikkunartortaat tikilaassavara. Tassa Hansip ingerlatitsinera soorlu siulittaasunngorama. Uanga siulittaasunngorusunngikkaluarama imatut paasillugu misigitikkusunnginnakku Hansi uanga paarlakkusukkiga taamatut. Kisianni Hansip nammineq ornippaanga ilaasortat siulittaasunngortikkaminnga tanngassimaarluni partiip iluani qanoq oqassuunga, pissaaneqarniunnani inissiisoqarmat nuannaralugu. Taavalu tamaviaarluni taperserlunga oqaatigalugu. Piffissaq naggat tikillugu oqarpoq tassa taperserpakkit tamaviaarit tununniippunga. Taamaammat qimagummat pikkunaqaaq misigaluni aali inersimasuullunga. Hov, Jensilu pingasuulluta Hansilu aqqusaakkagut tamatigut Hansi sanileralugu pisimasut tassanngaannaq qimaguppoq. Soorlu kisimiilerluni. Ila taama misigissuseq taanna. Initungaarma Hansi. Aali siulittaasuunani. Aali arlallit piumasarinngisaraluaraat inersuarmi qaqinerusassasoq uu Jensilu, Imaanulu, Miitilu, ila allat periarfissittaramigit Hansip. Uunngooq aamma Hansi inissaqartittariaqaraluaripput, uffa Hansi nammineq oqartartoq qaa ilissi. Tassa pikkunarnikooqaaq Hansi taanna ilinniartitsinera qanoq oqassuunga. Killiffeqartitsinera maanga uagut allaat. Pikkunalaaq. Allaat naggammik najoratsigu oqarfigisinnaanngorlugu Hansi. Ajunngilaq. Eqqissisinnaavutit tassa maanngaanniit aquut paarilluarumaarparput. Suliai nangeqqissuagut. Aap, pikkunaqaaq. Qujanartumillu nuliannguani sanileralugu eqqissivoq. Pikkunaqaaq. Tassa taamaammat suli malugaara attortillunga. Sapaatip akunneriinnaavoq. Uanga ilaqutaanngilanga Hansimut. Ilaqutai qimataasut pikkunartorsioqaat aamma. Assaami. Imaannaanngitsorujussuarmik annaasaqarput. Taamaammat massakkut politikkernitsinni takutitassarput. Tassaavoq kissaataa oqaaseq taanna sapinngilagut. Misigivunngalu aamma ernumananga massakkut Inatsisartuni ataatsimiinnitsinni aallartippugut. Uanga ullut siulliit sapaammi Hansi ilisaareertoq ataasinngornikkut oqallittussaasoq, Jensi inersuarmiippoq tassani uanga marlunngornermi ippassaq. Isornartorsiuinissaq annerusumik perusuppallaarnagu misigigama. Niarlutigu naalakkersuisooqatigiit sumut ingerlaniarsarigaluartut. Iluatsippallaanngilaat nalunngilara, kusassaasorujussuusariaqanngikkaluarput arlaannik torrattumik siunnerfeqaraanni kisianni kusassaarujussuarnerus malugisartut pigilaarpara ukiormi affaa sinnerlugu periarfissaqareerlutik taakkumininnguit saqqummiussaat imaannalaarluni allannguinianngikkussiuk oqaannaritsi. Taanna misigigama uanga. Taamaammat aamma annerusumik immaqa akuunngilanga. Naak akuunerusimasinnaagaluarlunga isornartorsiugassanik ulikkaavikkami suliaannut. Kisianni ajunngilaq. Tassami aningaasanut inatsisissatut siunnersuut, aap, siullermeerparput marlunngormat. Aappassaanneerumaarparput aamma isumaqatiginninniarnermut peqataareerutta. Peqataatitsinissarlu taanna takugutsigu, aamma qanoq uagut inississanerluta takujumaarparput. Pissanganalaassaaq. Kisianni ilissi maqaasinarsimaqaasi aamma tutsaqarfigissallusi. Uanga Facebookikkut ikkussivallaanngilanga Hansi ilisaaneraniit, assini peqarunaraluarpunga arlalinnik. Suli misiginnginnama piareeqqallunga annerusumik allaaserissallugu. Misiginalaarami uannut nittarsaatissallugu Hans qimunnera atorlugu. Ja, tassa iluarinnginnakku taanna. Uanga ilakkalu nuliannguaq qujanartumik ilagigakku. Uagut eqqaamasassagut eqqaamavagut. Ikkussuiumaarpunga assinik. Kusanartorujunnik aamma allanik pivunga assinik. Kisianni misiginalaarami. Ja. Ungasillilaareerpat immaqa. Nalunngilara arlalipparparujussuit allapput akisinnaanikuunngisakka aamma Messengerikkut. Amerlangaatsiarpusi malinnaasinnaanikuunngilanga. Kisianni qujanarujorujussuarmik misiginneqataasimanissannut. Immaqa allamut saalaarunga apeqqutininut. Allamut saasaalaariarlunga. Aluu Fransi, aamma Fransi allattaalaarsimavoq. Tassa taamaappoq. Nunasiaatitsinngorsimanitsinniit nunatta tiguarneq allaaserilaarsimavaa aamma. Tassa ilumoorpoq Kristian eqqissereerpoq iluatiginiarunnaaruk. Ilumuuissorpoq tassa taannaana, orninngilaq iperartutut misigalunga kisianni tassani iligatsigu misigivunga aap tassa naammassivoq. Kisianni massakkut oqaluttuareqqinneraniuna pikkusuleraluartunga. Pikkunaqaaq ilumut. Kasuutta. Annassi allappoq kalaallit tamangajammik attortiallakkunarput pugut tassa ilumuuissorpoq. Taama taama misigivunga. Qangami taava Suulut Søren Olsen Petersen. Aluunnguaq. Aamma Suulunnguaq aluu. Qujanarsuaq Nikkulaat misiginneqataanissinnut. Itillimiit Nuussuaq. Aluunnguaq Jensi. So, Saamuli allappoq nunaqarfimmiut uagut annaasaqarpugut allaanngilaq illersortissaarulluni politikerinik. Kisianni tassa takussavarsi. Naleraq tassuunartaatigut nikinngilaq. Hansi orninngilarput namminiilivikkusunnera kisiat pillugu. Naligiimmik sineriapput tamaat pinnikkusunnera. Illoqarfissuarmiikkuit nunaqarfimmiikkuit periarfissat assigiimmik tunniunneqarnissaat tassa illersugarivaa aamma tamatta uagut tassaniippugut. Taamaammat qularissanngilarsi uagut taanna suliaq ingerlateqqikkumaarparput aamma aalisartunik, piniartunik illersuinerput ingerlaqqittussaavoq. Aammalu illoqarfimmiunik isorliunerusunik inissisimaneq aamma iliuuseqarfigiussaavarput. Taamaammat paasikuttoorpakkit oqaatsitigut naammannginnami tassa taanna nalunngisara naalakkersuisuni immaqa allaanerussutiga massakkut. Oqaannarluni uagut taamaakkumaarpugumik naammanngilaq tassa takutitassarput Naleqqamiit, tamaviaarutigissavarput takutinniarnissaa suli tassaniinnerput Naleqqami. Jens Karl Hansen Olsvig allappoq. Hans isummertarneri imartuut maqaasinassasut. Qularnanngilaq kalaaleqatigut tamatta pasippugut qimagummat misiginneqatigaassilu. Qujanarsuaq. Peter Jonassen allappoq. Kiumissaarisarnera sapernata naalagaaffinngoqqusinera neriuppunga sukasaatigalugu ingerlariaqqissasusi. Ilaana. Nipaa inuiaqatigiinnut tusaqqoornarninngorlugu saqqummiuttuassagissi neriunnarpoq. Eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Ilumuuipputit. Akunnattualaartungaani ilaatigut qummut nikikkaangami atuagara nikittarami uani. Taamaammat atuffarlulaartunga aamma massakkut. Qilallungalu. Aluu Victoria, aamma Karl Brandt. Immaqa Miiti arlaat allaaserigunarpaa. Tassami aasiit aamma utoqqatseriarluni nunaminut uteruni puiussavaa. Ja. Ali Narsamiit aggu. Ataja Axel Frederiksen, aluunnguaq qangami. Perorsaasut feriarnerminni ukiut marlukkaarlugit pisartumi sooruna akiliisalertut taperlutik. Politikkikkut tamanna aalajangigaava? Naa. Uagutsinniinngilaq taanna. Aapili aluunnguaq misiginneqataagami qujanarsuaq. Niinalu aluu. Kilaasi nunaqarfiit kinaassusaat pingaartitaallu illersugassaagamik ilumuuissorputit. Hans Otto allappoq qallunaat IQ 2025 immaqa aat 1200 qinersiartut nunatta kikkunnik aqunneqarnissaa aalajangerpaat. Ja. Kasuutta, misiginneqatigaassi Karolinamiit qujanarsuaq. Nå. Naluara ippassaq aamma Aningaasanut inatsisissamut oqallinnermut takunerissi Inuit Ataqatigiinniit apeqqutigineqartoq. Uanga nalilerneqaqqippunga allamut saasaarisutut, sangutitsiniaasutut, eqqumiilaartorinut oqaasertalersuisaqattaarpoq massakkut aamma inuusuttortai ikkussimmata. Aanali pingaartuat eqqaamasassaq. Aatsaat massakkut siullerpaamik oqallisiginngilarput oqaatsigut atorneqarnerat. Aporfilersuisaqattaarnikuupput Inuit Ataqatigiinneersut Mimi Karlsen atia taasinnaavara siulittaasoqarfimmiikkallarmat, kalaallisuinnaq ingerlatsinissarput Inatsisartuniuinnaali. Partiit aamma sinneri, tassani aporfilersueqataanikuupput. Pisortani massakkut qaqitassanngorlugu pivarput, tusagassiorfitsigut takuarput apersorneqarsimasoq naalakkersuisoq Nivi Olsen, soorunalumigooq, qallunaat oqaasii pinngitsoorsinnaanngilagut, soorunami kalaallit oqaasii aallaavigineqarsinnaanngillat tuluttullu, soorunami, soorunami. Aana tupinnalaartua, suli paasisimarpasinngisaat. Oqarnikuunngilagut qallunaatut oqaluttoqaqusaanngitsoq sulisunik. Nutserusoqaannassapput. Soorlu ullumikkut kalaallisut suna tamaviat saqqummiuttussaavarput Inatsisartuni. Kalaallisut allaqqinngippat suliarineqarsinnaanngilaq. Tassa imaappoq suliaat suli nutserneqartassapput pikani inersuarmi kalaallisut suliarissavagut. Inatsisinngoreerpat nutserteqqilluguluunniit arlaatigut allannguuteqarpat piumaarpaat takujumaarpaat. Tassa nunani allani aamma nutserisarput, allamiut paasiniarunik inatsisitik. Ajornarpallaanngikkaluarpoq. Ajornartitsisut aporfilersuisut partiit sinneri massakkut naalakkersuisooqatigiittut. Ataatsimoorfigisaat takusinnaasaq massakkut nalaaffinngorusunnginneq. Kalaallinik qitiutitserusunngillat. Uagutsinnut aallaavigerusunnginneq. Oqaatsigut atorusunngikkaat. Kisianni inersuarmi pigaangamik killormorluni oqalulertarlutik. Aa, namminiilivikkusuppunngooq. Kalaallisut oqaatsigut salliutikkusuppaat, soorlu Naleraq tusarnaarlugu ilaatigut tappikani. Timitaalu allarujussuarmiillutik. Nå, Pilutaq allappoq aamma aatsaannaq. Aluu Pili, dags Pili, ippassaq ersereerikatappoq naalakkersuisooqatigiit qallunaanut qanoq allanut aasiit suli milloortiginersut atanerusullutik. Pituussajaarinngaalissaassoraagit. Ilamigooq tamangajammik namminiilivikkusukkavit. Tassa taannaana aatsaat taanna ilumuuissorputit. Ippassaq allat tusarnaarlugit soorlu Naleraq 29-nik ilaasortaqalersimasoq. Kisianni timitalersuinermi ilaarusunneq ajorput. Uagullu oqarfigitippugut, piumasaqanngitsugulluunniit naalakkersuisooqatigiinnissugut isumaqatigiissugut. Anisitaavusi namminiilivikkusukkassi. Timitalersuerusukkassi. Anisitaassutigisarput. Kinguninngualu tamarmik namminiilivikkusuttuusaarlutik. Ajornerpaaq. Tallimanngormat naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiarpoq. Aa, tatineqarnikuugattagooq kisianni massakkut toqqissilluni sinittarpoq, ajortumeertoqalinngilaq, susoqalinngilaq. Ataasinngormat marlunngormat naalakkersuisut allat eqqartunngilaat, aa, tatineqarpugut, suna tamaat ajutuulerpoq. Allamiorsuit, Amerikamiorsuit, imaaserusuppaatigut. Eqqumiitsuat ataqatigiinnginnami taakku oqariartuutit. Naalakkersuisut siulittaasuat nassuerutigisaa qineqqusaarnermili oqaatigisakka massakkut kiisami nassuerutigivaat eqqortuusut. Tatineqanngilagut ajuallattoqartorunik nunatsinni. Paasinartumik innuttaasuat paasivakka. Nunarput pigerusullugu oqaluttoq. Naameerumanngitsoq, sakkulersorluni maani tiguaaniaruni. Tusagassiortup putusiuinera tassani pisaralugulu, malunnartorujuugami kikkut tamarmik aamma tiguartiffigigaat. Ajunngilaq, paasikuttorpakka naalliunnaqaaq taamatut oqaluttoq. Uanga illersugassarinngilara taanna. Kisianni massakkut tupinnarnerpaaq partiit sinneri tamarmik tatineqartutut oqalukkamik ajuallannikuugamik nunap allap siuttua oqaaseqarmat nunarput pillugu. Tatineqarnerput annertunerpaarpaarpaarpaaq ataasinnguamilluunniit oqaasertalernissaa saperpaat massakkut. Saanisoqarnikuuvoq nunatsinni, kalaallinik nungusaasoqarnikuuvoq. Nuutsitsisarnikuupput kalaallinik. Meerartatsinnik arsaarinnittarput suli ullumikkumut. Oqaatsigut nungoriaraluarnikuuaat. Kinaassuserisiiarpaatigut 53-imi qallunaanngortilluta. Tatineqarnerput annertunerpaarpaarpaarpaaq tassaavoq qallunaanit. Taakkulu kammalaatiginerpaajullugit massakkut naalakkersuisooqatigiit sisamat allaat Inuit Ataqatigiinni nunat allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siuttuusoq uteqattaarpaa tassa aajuku naleqartitaqaqatigisagut. Tatisisunik annertunerpaamik inissiinikut, kalaallinik nungusaanikut, inuiattut ikilisaanikut, taakkugooq aaqqatigaagut naleqartitagut assigiippunngooq. Demokraatit namminiilivinniarlutik qineqqusaaramik, qinersiartuimmi arlalippassuit oqaloqatigaakka isumaliortut Demokraatit namminiilivikkusuttut. Ilaasortat ilaat oqaluuppagut maani, namminiilivikkusuppunngooq, suliassanngooq ilai suliaqqaalaaginnarlugit. Taamatut sulisoqarneq ajorpoq namminiilivinnissamut. Inatsisit malillugit sulisussaatitaavugut. Allatut sulisinnaanngilagut, piumasaarsuinnarsinnaanngilagut. Inatsisit malillugit imaappoq: Namminiilivinniarpit? Aappi, naamiluunniit. Allaqqanngilaq qaqugu, qanoq, sukkut. Taamaammat avissaartuussutaanngilaq taanna. Aappi, naamiluunniit avissaartuussutaasoq. Angereerutta aatsaat tassanngaanniit aqqutissaq sorleq suliariniarneripput pisussaavoq, aatsaat tassani isumaqatiginninniartussaagatta Danmarkimut. Nunanullu allanut. Apeqqutaavoq sorusunnersugut, soorunami. Uagut pituttuinikuunngippugut qanoq sukkatigissanersoq, aqqusorli atussanerit tamarmik ammapput. Taamaammat sallulioqattaarnerat sualummik Demokraatinit, ilinniartitaaneq qaffassaqqaarlugu, aningaasarsiorneq pitsanngorsarlugu, peqqinnissaqarfik aaqqeqqaarlugu, ila sorpassuit salluliutigalugit utoqqatsissutiginnaleqqavaat namminiilivikkusunnginnerup aqqutaa tummaarnissaanik. Angerusunngillat, naameerusunngillat. Inersuarmi pigunik namminiilivikkusuppugut. Taama alloriarniarta. Taava aqqutissaq sorleq atussanerlugu aatsaat tassanngaanniit atortussaavarput. Kisianni unneqqarinnera taamalu toqqaannartumik oqaluttarnera. Tassa aamma sapigaat. Malunnartumik inersuarmi malugaara qanorluunniit piviusunik oqalutsigigaluaraanni tusaarumaneqanngilaq. Taamaammat inersuarmi oqallinneq malugisimassavarsi namminiilivinnissaq qimalaaraanni. Imminut napatinnissaq eqqartorneqarpoq. Aningaasanik kaaviiaartitsinerunissaq, nunatsinni oqimaaqatigiissumik aningaasarsiornikkut ingerlatsinissaq oqaatsit kusanartorpassuit atorneqaqattaarput sualummik Demokraatinik. Akerlerluinnaanillu aalajangiinnaavillutik. Inuiaqatigiinni kalaallinut imminut akilersinnaasoq qularinngilarput. Kisitsisaatigaarput imminut akilersinnaanngitsoq. Ja, kisianni qularinngilarput imminut akilersinnaasoq. Silaannarmiit tigoqqaaneq. Qaammaasakikkuit, qaammaasaqanngikkuit soqutaanngilaq. Tunngavilersuutit taava tusarnaalaakkit. Taamaammat qiviaraanni mittarfissuit qanoq ingerlappat? Nalinginnaat ingerlapput. Oqarpugut aallaqqaammullu mittarfissuarmi inatsit suliarineqarmat uunga ingerlavusi. Naamerluinnaq ikuga ingerlavugut. Maanga pivugut. Suli tusarnaarumanngillat. Erngup Nukissiorfiani sananissaq taavalu Kujataaniittut ilanissaa. Kisitsisaatigaat naalakkersuisut imminut akilersinnaanngitsut. Sulilu sanatillugit. Tassa imaappoq akisunerulersitsisussat inuiaqatigiinnut. Pikanilu inersuarmi oqimaaqatigiissumik, bla, bla, bla. Kusanartorujummik oqalullutik akerlerluinnaanik iliuuseqarlutik. Qanoq ilillunga taava uani paasitinniassavakka inersuarmi oqarfigisaraluarlugit qisuariarneq ajorpata. Nammineq takusinnaanngikkunikku sumut ingerlanerlutik. Taava allanik periarfissaqanngilanga inersuarmi oqaatigereerukku maani asseqqinnaavanik oqaatigissavara. Maanga iserlutik oqallissinnaavugut tamassi malinnaatillusi. Kisianni takusinnaasara iluaqutaanngitsoq maani gangimi oqaloqatigalugit Paasinniarsaralugit. Tusarnaarsinnaassuseqanngippata. Oh, mobiilerama siima. Live. Bye bye. Apeqqutit puigoqattaalerpakka. Aap, Pilutaq oqarniaannarlunga tassani apeqqutigisarnut. Naleqqatut tamarmik nipeqaleriasaartarput, qinersisartut immaqa tusaasinnaaleraangata. Killormorluinnarlutik nipeqalertarlutik matumatungaangat. Taamatut uanga misigivunga, uanga misigissuseraara. Eqqunngippat, allat allatut misigippata, utoqqatserpunga, kisianni tassa uanga taamatut misigivara. Louis allappoq, Tunumut illersuisorput, tassa Hans Enoksen eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Inuuninnut qujassutissaqarfigaara. Neriuppunga kingornullugu ilissinnut Naleqqami ilaasortanngorlusi sulilluarisi, qujanarujussuaq. Ippassaq kissassimaaleraarnerarlutit Nivi Rosing IA qanoruna, nassuiaateqarfigigakku pikkunaq, qujanarujussuaq. Uanga tassani misigigama nutaraavoq, kisianni politikeriuvoq. Oqaatigisaalu nutaajunngillat uanni tusassallugit, Inuit Ataqatigiinni taanna tusaqattaaginnarnikuuara ukiuni massakkut arfineq-marlunni. Ajoraluartumik. Nalunngilarsi aamma taanna. Immaqa taaginnarukku. Gert Brask misiginneqatigaassi qujanarujussuaq. Angummanniapallalaassooq qassinukua kommentaar, qimataalaaqqaarpunga tulleriiaatipallalaassavassi. Suulut allappoq oktoberip aallaqqaataani 2027 tungaanut aalisarsinnaanermut akuersissutinik akuersisarneq unitsinniaraat aqutsisoqarfik 47-mi paggat tassiissutinut saqqummiukkaat ullumi paasivara. Tassa aalisartukillisaaneq tamavimmi taakku partiit pimooruppaat. Naluara sooq, oqarlugillu inuussutigisinnaanngikkipput aalisarneq allamut saattariaqarpugut. Kisitsisit tikikkumaarpugut ilumut allat inuussutigisinnaanerit immaqa aalisarneq nukittuffipput tanngassimaarutigalugu sulissannginnersugut, kannguinagit aalisartortagut taanna, immaqa sangutinniarsarissorput partiini allani eqqarsarneq taanna immaqa initoqutitut isigisarunaramik piniartortagut, aalisartortagullu ajoraluartumik. Kisianni sangutissavarput taanna. Ataja allappoq nunaqarfiit suliartorfigissallugit utoqqatserpunga. Naa, arlaannik imminnga. Pilerinarsarneqartariaqarput. Ineqarnikkut sanaartorfigineqartariaqalerput. Kasuta. Paatsuungassaanngilluinnarput. Naleraq partiiata politikkikkut anguniagaat ersarit taali. Kunuunnguaq allappoq misiginneqatigaarpassi inuuneq ingerlaqqissooq. Hansip kinguaariinut tullerneq aqqutissiulluareerluni toqukkut qimappaatigut. Partiimi isumannarunnaarlusi qimatsivigaasi. Piili Torrak ingerlalluaannarit nunatta oqaluttarfiani ataqqinarnerpaamik kalaallit illersukkit paasisikkit. Qujanarujussuaq. Jens allappoq Hansip eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Puigorneq ajorpara 50-iliimmat Itillimi qummoortartuartaarama nalusaani. Tasuinnavimmik minutsini 25 qummoortarfigigakku taamani nuann. Nuann. Hansimut nuannersut eqqaajoortassavagut ilumuuipputit. Inuuneq ingerlaqqissooq. Hansip anersaava qularutiginngilaa uumatittuassavarsi. Aluu Markus. Qujanarujussuaq allatarnut Jensi. Ingolf allappoq partiit tamarmik oqartut danskiunianngilagut, amerikamiunianngilagut, kalaaluniarpugut, naak massakkut. Ilumuuipputit. Tusarnaarpunga malinnaallunga Frederiksbergimit Karanni. Palæstinamut Israelimullu qanitut inissisimavisi? Poul qujanarujussuaq apeqquternut. Imatut inissisimavugut naalagaaffiunngilagut, danskit pigivaatigut, uagut nunarput naalagaaffinngussaaq, uagut danskinik pigineqarunnaarluta, danskisut innuttaassuseq aporfiunnaarlugu nunatsinni ingerlatsilernissarput isumarivarput. Taamatut inissisimavugut. Taavalu ersarissumik una ilassutigissavara tassunga. Uagut naalagaaffinngorniarutta soorunami nunarsuarmioqataanissaq pingaaruteqarpoq. Isummernissaq makkuninnga aamma. Eqqaamasassarsilu aamma uaniippoq. Nunat tallimat FN-imi tassa Naalagaaffiit Peqatigiiffianni ataavartumik isumannaallisaanermut, sillimaniarnermut ataatsimiititalianiipput tassa USA, Rusland, Kina, Frankrig tuluit nunaallu. Arlaat taakku naameerpat FN-imut ilaasortanngorsinnaanngilagut. Taamaammat massakkut una nalunngilarput Israel Palæstinalu akersuutitsisorujorujorujuk nunani taakkunani. Qanoq isumaqarpit, aappi naamiluunniit ilaalu ilanngullugit. Kisianni imatut oqarusuppunga. Allaat nunarsuarmioqatigut oqareerpoq qaa Palæstina akueriniarsiuk. USA piumanngilaq. Taava pisinnaava? Naa. Taamaammat qammarniarsarinnarpaa Amerikamiut. Uagut Amerikamiut oqarfigereerpaatigut Trump oqareerpoq uagut sorusunnersugut nammineq aalajangissavarput. Taperserpaatigut naalagaaffinngornissatsinnut nikikkusunnatalu. Palæstinamiut nikikkusuttut. Ja, qumiittorujorujuugami. Kisianni uagut kamassarinissarput danskiuppata, allaappata soqutiginngilaq-, anguniagarinngilarput. Kisianni inunnik sunikuunngitsunik eqquineq, eqquinerlunneq annertoorujussuaq ingerlanneqartoq uanga isumaqatiginngilara. Isiginnaartuuinnartutut naalagaaffiit inissisimapput. Ajoraluartumik. Soorlu kalaallit nungusarneqarsimasut paasillugu isiginnaartuinnaapput nunatsinnut. Meerartatsinnut arsarinnittartut ullumikkut isiginnaartuinnaapput nunatsinnut. Sooq? Naalagaaffiit allat iluanni pissutsinut akuleruttoqarsinnaannginnami. FN aqqutigalugu. Taamaammat pissaaneqarujussuanngikkaanni soorlu USA. Taava iliuuseqarnissaq ajornartorujorujorujuuvoq. Taamaammat imaannaanngitsorujuuvoq taanna inissisimaneq. Neriuppungalu taanna akissut atorsinnaassagit. Suli inuerusaaneq ingerlappaat, Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, nakorsiartarfiit ualikkut matusalilerput, inuit toqqissisimanngillat. Tassa takuara malugaara ilumuuipputit. Malikallappoq, Broberg qaa Hans saqqummiuttagai kalaallinut illersuinertut nipillit nangeqqiinnakkit. Ilumuuipputit. Ilumoorputit, tatisinerpaat qallunaajupput, nunarput aningaasarsiorfigersuarlugu. Aatsaat imaattortoq. Marloriartutinut Pauli, yes. Qimataaqqalaarama kommentarinut utoqqatserpunga. Soorunami Siumut tuaviornerpaamik naalagaaffinngorusuttut. Naluarput. Pimoorussinngillat. Siuppata naalakkersuisooqatigiinni ilaannavianngikkaluarput. Kasuutta. Piilimartiallappoq, ilumoorputit inertitaanermi oqaatsigut atuleraluarpata qaffasissumik ilinniarneq anguneqapallassagaluarpoq. Kalaallisut isiginnittaaseqanngilluinnartumik ilaanneqarpoq ilinniarneq. Aluu Piili, tulluarluinnarputit Hansip anguniagaanut nipituuliornissarnut sulilluarina. Qujanarujussuaq Nielsi. Kaanallappoq. Qujanaq ilissi erseqqarissumik tusartitsisarpusi nuanneqaaq malinnaanarpoq malinnaarusunnartarpoq qujanaq illillu. Pingajussaat. Qanoq isumaqarnersugut. Jan Bibi Olsen allappoq: Piili, soorlu pingaarnerua namminiilivinneq imaluunniit inuiaat ulluinnarni inuuniarnikkut atugaat. Immikkuunngillat, ulluinnarni atugaat uagut qineqqusaarutigaavut, oqaluuserineqarumanngillat. Tusagassiortut, isiginnaartut, apersuisaqattaartut, USA sammivaat, suna alla tamaat sammivaat. Uagutsinnut pingaarnerpaaq tassaavoq naalagaaffinngoraluaruttaluunniit inuiaat ulluinnarni atugaat. Siunnersuuteqaqattaarpugut qanoq akikinnerusumik inuuniarneq ingerlassinnaanerput nunatsinni tusaajumaneqanngilagut. Ajoraluartumik. Kisianni ulluinnarsiutit pingaarnerupput. Kisianni taanna isumaqanngilaq aappaa unissasoq. Tamarmik ataatsikkoorsinnaavugut. Poori, qassaarluni allassimanerpoq. Nå, aana tulleriiaaqattaaginnaq. Poori, piilaaginnarpakka imaattutit. Ikkusaqattaarnitit. Amerlavallaalaareeramik. Imaanngitsoq, akerusunnginnakku akereerakku. Neriuppunga ajorinngikkit. Qatuajuna. Taava tullia allattoq Ivana Filmus allappoq qinersiartut, amerlissappata. Qanoq inuusuttunut soqutiginarsaarsinnaavisiuk? Qinersineq ajortut amerlasoorujussuupput. Qanoq allannguisinnaavisi? Tassa massakkut aallartilaarnikuuarput, assersuutigalugu, livertarnerit nangeqqittussaapput TikTokimi aamma videoliaqartarnerit qaammarsaaffiginiarsariaqartarlugit qanoruna ingerlasoqartoq, qanoq suleriuseqarpugut. Massakkut politikkimut sammilaartorujuuvunga allat qanoq innersut, uagullu qanoq ikkaluarnersut ilaalu ilanngullugit. Taamaammat, ilaatigut immaqa misiginartarput malinnaasarsimasut sivisuumik, nutaartaqanngitsoq una. Kisianni allannguinissaq uaniikkami innuttaasut paasigunikku partiit sumiivinnersut. Qanoq oqarnersuunngitsoq sumiippat, qanoq timitalinniarpat. Taama nikittoqarsinnaavoq tassani. Qereriasaartunga, Vittu allattoq. Aa, iluatsippoq ataatinnguani. Uloqqaterpunga. Suu, Kerti. Tamaat takusinnaannginnakku paaski allataa, kipeqqagami. Peter allappoq aningaasaqarnermut ataatsimiititalianut suut qaqippisigit, suullu iluatsippat. Uagut qaqitsisinnaanngilagut tassani. Apeqqutinik tunniussisinnaavugut naalakkersuisunut, kisianni uagut illuatungiliuttuutilluta susinnaanngilagut, annerusumik. Aqussinnaanngilarput taanna sumut ingerlassanersut. Kisianni, assigiinngitsunik isummerfigisarpagut kisianni pingaarnertut uaniippoq. Naalakkersuisooqatigiit suniarnersut. Ataasiaannarata, qanoq isumaqarnersut takutittarparput, oqaatigisarparput. Sooruna kalaallit ullumi kalaaleqatiminnut aamma utoqqatsertut. Naluvippara, qujanarsuaq apeqqummi tassunga. Uanga ersarissumik oqaatigivara, qallunaat kalaallinik ikilisaaniarnikuupput akissaajaatitut isigalugit. Allaqqavoq. Kalaallit ingerlateqqinnikuunngilaat taanna. Uteqqissavara, kalaallit 92-imiit ingerlateqqinnikuunngilaat taanna. Nalunaarusiaq pigereerparput. Nakorsanuku ataasiakkuutaat eqqunngitsuliornikut. Isumaqarpa taava taarsiiffigissanngilakkigooq, isumaqarpa utoqqatserfigissanngikkigut naamik. Isumaqarpoq allarujorujorujussuarmik inissisimasut ataatsikkoorsinnaanngivipput. Qallunaajaqqat massakkut naalakkersuisut siulittaasuani, ilagalugit immaqa taava qanoq kusaartumik taassanerpara utoqqatseqataarusunnera akuutilluta uunngooq peqataavugut uunngooq aamma utoqqatseqataassaagut ilumuunngivippoq kukkorujorujorujussuarluni inissisimavoq. Naalakkersuisut siulittaasua massakkut oqaatigisaa tassaavoq kalaallinukua, akuerisaat, iluarisaat, kalaaleqatiminnik ikilisaanissaq. Tassa utoqqatseqataanermini takutitaa. Arnat massakkut eqqartunngilagut ajortumik pineqarsimasut. Massakkut eqqartorparput naalakkersuisut utoqqatseqataanerat. Danskit massakkut aappassaa utoqqatserput. Suliluunniit inissinnagu aaqqiiviginissaat. Utoqqatserneq isumaqanngilaq, timitaqanngilaq suli. Taamaammat uanga aamma oqaatigereeraluarpara maanngartariaqanngikkaluarpoq Mette. Utoqqatserusukkuni takanna timitaleqqaalaaruk takuteqqaalaaruk ilumut utoqqatsertutit. Taarsiiviginiakkat taakku 4000 sinnerlugit spiralilersorneqarnikuusut. Aamma akuersinikuugaluartut. Sooq? Qallunaanit oqarfigitikkamik illit pillutit imaasisariaqarpugut. Aa, aap, qujanarujussuaq piumapput. Kisianni qallunaanukua piumasaat malillugu taamatut, qaammarsaanikut eqqunngitsumik paasitissiillutik aamma. Allaqqavoq tamaat taamatut. Taamaammat utoqqatseqataanera, pituttornertut isigaara, kusassaanertut isigaara, qallunaat maani nunatsinni piginnittuunerannit, naqissusiinertut isigaara. Qaqugu qaqinniarneqartut aalatikkerevissuit. Naluaraluunniit. Naluaraluunniit. Alangaarsinnaannginnakkit massakkut ajoraluartumik. Naleqqap anguniagaa Hansip uummataaniippoq, Piilillu anersaava nangissavaa. Uagullu qimoqataassaagut. Torrak qujanarsuaq makkorsi. Kaaliallappoq alianaattutit qangami peqaak taamani spiralilersuinerup nalaani 1972 qassimi inunngorsimasugut, 770-iusimasugut, 1967-imi, 1972-imi meeqqat inunngortartut 800 sinnerlugit ikilisimapput. Ilumuuissorputit. Assaami ingasak. Naluara, atuarsimanerisa taanna nalunaaja, pikkunalaartorujuk atuarlugu. Quppernerit 233-anngooqqaat, qallunaatut, uanga qallunaatut saqqummermat ingerlaannaq atuarakku. Imaannaanngitsorujuk, imaqarpoq. Allaqqavoq tassani. Qallunaat pisortaasa nakorsaq oqarfigaat, nakorsaq oqaqqaarami ikappallaalerput, amerlavallaalerput kalaallit ikilisartariaqarpugut. Oqarfigaatigu naamik oqassanngilatit amerlavallaalertut oqassaatit kalaallit arnartai allaleriinnavimmata, meeqqiormata ataatassaqanngitsut tunik, taakkuuku ikiorniarlugit iliuuseqartariaqartugut. Taanna allaqqavoq taamatut oqarfigitissimasut imatut nassuiassavarsi. Nalunnginnamikku taamani eqqunngitsuliorlutik danskit. Taamaammat inernilerneqarpoq taamatut. Nalunngilaat sulerinerlutik danskit. Allaammi 70-ikkunni FN-imi ataatsimeersuarnermi Kalaallit Nunaat qaqinneqarpoq oqarfigitillugu korsiinnguinaat Kalaallit Nunaanni sulerisusi. Aappaqarati meerartaartut amerlavallaarmata ikiorigut, nammineq piumasaq, kusassaasorujuupput Danmarki aamma allaqqavoq tassani nalunaarummi. Oqaaserpiaq qanoq allaqqanersuuneq eqqaamanngikkikka. Taamaammat ilumuuissorputit Kaali kusananngitsorujorujummik kinguneqarnikuuvoq taanna, iliuuserisimasoq. Justine allappoq, qasunarujussuaq, qallunaaniit suna tamaat aqunneqartoq. Sooruna kalaaliusugut naammagittaannartugut. Iap, sooruna akerliussutsimik takutitserusunngitsut. Amerlanerit immaqa nunasiaatinngorattali taavalu 53 kingorna oqarfigitittuaannaramik ileqqorissaaqqulluta, soorlu assersuutigalugu uagut allamiuluarnerarput, nazistinut sanilliunneqarpugut IA-kkunni Atassummillu, taamani kina kalaaliup qaqikkatsigu. Kinaassuseq illersorniarlugu pisinnaatitaaffitsinni allaqqasoq, namminersornermi inatsimmi allaqqasoq. Tusagassiortut ilanngullugit tassunga, nipilersoqataagaluarpoq kingorna paasineqariasaarpoq hov, biili ilumoorpoq. Taamatut inissisimasoqaraluarpoq. Nipangiuppat. Ingerlariaqqittoqanngilaq. Unitsiinnarpaat tassa. Kalaaliussuseq kiviniarli. Qineqqusaarnermilu makku qarilertorniarsarigaangatsigit, tamarmik naamik tassa allamiuluarneruvoq, qallunaannguit, ilaalu ilanngullugit. Taamaammat eqqumiitsorujuugamik killiffeqartarnerput kalaaleqatigut sooq, Siumukkunni Inuit Ataqatigiikkunni Atassumik Demokraatinillu taasisarnerput namminiilivinniarsorigunik, imaluunniit nunarput qallunaat pigineqarunnaarluni qallunaajunnaarluta kalaaliuniarutta. Taakkuunnga partiit massakkut naqissuseeqataaginnavittut tassunga ingerlarusunnatik. Ukiut 50 qaangiuppata. Qinigaaffik ataasiakkuutaartarpoq ukiut sisamat annerpaat. Qulakkeersinnaanngilara uanga qinigaaffiup tulliani qinigaaqqinnissaa. Taava neriorsorsinnaanngilarsi qinigaaffiit qulit qaangiuppata qanoq pisoqassanersoq. Naamerluinnaq. Nutaaq tullinnguupput. Angummakkiartorpunga qujanartumik. Aluu peqqinnissaqarfiit soormita sisamanut matusalertut soorlu assersuutigalugu Qeqertarsuaq Qasigiannguani maani aamma Aasianni taamaasereersimapput. Tassa suli pituttoqqagamik suleriusersuaq taanna suli atoratsigu. Tunngaviatigut qallunaatut akuersissuteqarnissaq allat akuerineqarsinnaapput aamma massakkut. Kisianni suli amigarfimmut aallertuaannarniarsarigamik. Taarsersinnaagaluarput, piumagaluarpat Naalakkersuisut. Kisianni tassa nikittoqarumannginnersuaq tupinnarami. Leo allappoq, aluu Piili, Ittoqqortoormiit mittarfittaalernera qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa qangalili, tunngavilersuutit assigiinngitsut atortarnikuuagut, naalakkersuisooqatigiikkallaratta, allallu pilersinniarlugu. 18-imi ersarinnerpaajuvoq oqaatta mittarfiit marluk imminut akilersinnaassuseqarput iliuuseqarfiginissaa sukkasuumik. Mittarfiit marluk allat imminut akilersinnaassuseqarput. Kisianni aamma allat tallimat taassuma saniatigut tallinerisigut ataatsikkoortissinnaagaanni. Tassa imaappoq Tasiilaq Ittoqqortoormiullu imminut akilersinnaajuaannarnikuupput. Akikinnerugami uagut maani Nuummi najugaqartunut, Sisimiuni najugaqartunut, Qaanaami najugaqartunut, Ittoqqortoormiuni najugaqartunut, Tasiilamiuni najugaqartunut, nunaqarfiinullu, Ittoqqortoormiut Tasiilarlu mittarfittaraluarpata. Imminut akilersinnaassuseq tassaniippoq. Imminut akilersinnaanikuunngivissortoq tassaavoq, eqqoriarsiuk, ilumuippusi, Nuup mittarfia. Akilersinnaanikuunngivippoq, kusassaanikuupput, Demokraatit, Siumukkut, Atassutikkut, taamani mittarfissuarmik inatsit eqqartoratsigu, soqutiginngivippaat imminut akilersinnaassuseqannginnera. Kingorna Demokraatit taama siulittaasortaarmata aamma suli soqutiginngilaat. Massakkut suli soqutiginngilaat. Iliuuseqartoqarneq ajorpoq. Inuit Ataqatigiit ajoraluartumik aamma tassunga inissisimalernikuupput, massakkut aamma pisarinerulersinnialerpaat nunatta iluani angalaneq. Aqagu tusarumaarparsi inersuarmi. Kisianni tassa Ittoqqortoormiut mittarfittaarnissaa naalakkersuisuunngallarama 21-mi. Neqeroorfigitippugut Amerikamiunit, Ittoqqortoormiut mittarfilersinnaavarput takisuumik. Qaqortumi umiarsualimmik sanarusuppugut sakkutuut angallataanut. Massakkut nueriasaarput Ittoqqortoormiut danskinngooq akileraat. Tja. Upperiinnartigu taanna ila. Qaqortoq aamma sooq pinerpoq takornarissat takanani tulattarsinnaaniassammatagooq naalakkersuisut utoqqatsissutigisuusaarpaat. Ullumikkut tulassinnaareertut. Nalunngilarput sooq. Nassuerumanngitsunukua qineqqusaarneq allanut ersititsillutik atornikuusartik massakkut mumiffigalugu Amerikamiunut qanillattoqqinniarsarigamik. Ikaartarfiit ikuallareernikuullugit Amerikamiunut massakkut ilaartorniarsarivaat. Tassa suliarisaat massakkut. Oqarusunnarporli qanormi oqarpugut qineqqusaarnerup nalaani. Ajunngilaq. Nammininnguit. Meeqqanut arsaanittarnerit ilanngullugit utoqqatsertissimassuaat ilumuipputit. Taakku 800 sinnerlugit inunngortartut ikilisimanerat misissorlugit taasisoqassava naamik. Ajoraluartumik naamik. Aluu Laarsi, sulisinnaanngorsaqqittaraqarpugut uagut 13 år sulilerpugut massakkut killeqalernikuunermik sulisinnaajunnaarsaneruvoq akisussaaffigiarlugit sorpassuit sulinermi ilikkartaratsigit. Ilumuipputit. Annassi allappoq saqqummiunneqartariaqaraluarpoq qassiunersullu eqqunngitsumik arsaarinnissutaasimasut. Jep, ilumuipputit. Namminiilivikkutta nalunngilara ilorraap tungaanut aallassasugut. Qularnanngipparma ajornartorsiutinik peqassaagut. Soorlu USA peqartoq ajornartorsiutinik. Aamma Danmark, Island. Nuna tamarmik ajornartorsiuteqarput arlaannik. Kisianni una nalunngilara. Uagut ajornartorsiutigisassagut ima annertutiginngillat artukkiissallutik ulluinnarsiutitsinnut. Sooq? Ikittunnguugatta. Nunanut allanut sanilliullugu ajornannginneruvoq kalaallit soqutigisaat isumaginissaat. Kisianni aatsaat kalaallinik sullisserusukkaanni. Una allamiunut sullissineq ingerlanneqartoq annertoorujussuarmik iluareqqusaarneq danskinut piluttorneq kalunnilersorniarsarineq danskinut piluttorluta naalakkersuisooqatigiit suliarisaat, iluaqutitarinnginnami kalaallinik. Taamaammat ilumuipputit tassunga. Hans David allappoq erinigaa nunarput namminiilivinnissaa. Qaqugu una danskit eqqartuussivissorneq tunniunneqartussat nunarput inuerisariarnikuuaat tamanna aamma qaqilerneqartariaqarpoq. Ilumuipputit. Maluginiassavarsilu massakkut utoqqatserneq allaqqavoq tassa nalunaarutip taassuma inernerani, inernerata kingorna tassa utoqqatseriartorpoq. Nalunaarusiaq atuarussiuk allaqqavoq naalakkersuisunngooq 22-mi aalajangermata imatut taava danskillu oqaloqatigiillutik aana pilersitaq taanna nalunaarusiaq. Ataasinnguamilluunniit Hans Enoksen Nalerarlu taaneqanngilaq. Hans Enoksen maani gangimi ulapippoq. Uanga siunnersuuteqartuuvunga imatut peqqunissaat nalunaarusiornissaanut. Ataasinnguamilluunniit allaqqanngilaq Hansi Naleraq uangaluunniit. Inersuarmi allaqqagaluarpoq upernaakkut 22-mi takusinnaavarsi Naleqqap siunnersuutaa akuerineqarnikoq taassumalu kingunerisaanik makkua tamarmik pisut. Ataasinnguamilluunniit qaqilertorneqanngillat tupinnartorujuuvoq. Mittarfiit 1199 meterit 2022 innersuussut pilerinarnerugaluaramimi ilumuipputit. Aliakkut. Naa, Fransi qanoruna allattoq, russit TV-ani BT-mi saqqummiussaat nunarput eqqaaneqarpoq. Takunngilara ajoraluartumik. Arraa kukkulaarsimagakku kingulleq apeqqutinni allaqqaniaraluarpoq taarsiisoqassua. Nå, taarsiisoqassava. Taamaaserusunngunanngikkaluarlutik ukua nunarput annaarusunnagu naalakkersuisutik maani danskit naalakkersuisut nunatsinniittut annanniarsaralugu ukua massakkut ulapissuartut. Aningaasarsiorneq nalugamik, sipaarneq nalugamik, ileqqaarneq nalugamik, danskinik suna tamaat akilersortillugu iluaqqusaarniarsaripput, torrallaasoripput. Ajorinngilara Ittoqqortoormiut akilertinnissaa Qaqortumiarsualiu kisianni taama Uummannarmi Maniitsoq Sisimiut ulikkaavippugut suliassanik sooq taakkoqqissaaq Amerikamiut akilerumasaat kisimik. Ila uagutsinnut aallaaviginngivissoramik allat piumasaat aallaavigalugit massakkut naalakkersuisut siulittaasuat atsioqattaarami. Aluu Maasi, Usi qujanaq taggeramma, immaqa assiligamma skærmimi nuanneqaaq taanna. Messengeringa malinnaaffigisinnaanngivikkakku aamma illit utoqqatserfigissavakkit suli angumatinngivissorama kisianni takugaluarpara assilisimasat nuanneq. Tassa Naleqqap mobilia. Aa, Usi. Naqtaqaami aamma takutilaarsinnaagakku. Tada. Nunatta Sisimiutulli WTO-mut ilaasortanngorsinnaanera qanoq periarfissaqarpa? Ajornarunanngitsorujuugaluarpoq. Kisianni namminiilivikkusunngillat, namminiussuseqarusunngillat naalakkersuisooqatigiit. EU-mut pituttorniarsarivaatigut, Danmarkimut pituttorniarsarivaatigut, tassa anguniagaat. Namminiussuseqarnissartik ujartunngivippaat. Nalunngilara naalakkersuisooqataasut, tunuliaqutaasut, partiit oqarluarlattaaqqilaartut ilaatigut, aa, imaattariaqaraluarpugut, uka qiviartariaqarpugut. Sumut atussagatsigu namminiilivikkusunngippata. Savalimmiormiut tassunga ingerlapput uatsinni sukkanerullutik namminiilivissapput. Savalimmiormiut qimassavaat danskit kunngeqarfiat suli silaannarmik erfattugut kalunnernut pituttoqqalluta Demokraatit pituttuussutaat piiarniarsarivugut suli. Siumukkut IA-kkut Demokraatit matuersaatai parnaarsimasaat taakku ammarniarsarivugut immaqa suli taakku naalagaaffinngussapput. Tassa ajoraluartumik siunertaqarluni aatsaat pulaffissaagami WTO-mut. Naalagaaffittut inississamaaraanni makkua tassa aallartitassagaluarput. EU-mut, OCT-mut taaneqartartoq nunasiaatitut inissisimanernitsinni anisussaagaluarpoq taava. Makkua soqutiginassappata. Massakkut EU-mi niuernissamut killeqanngitsumik inissisimavugut sooq aalisakkanik nunatsinni akeqanngigaminnga aallersinnaammata ukiumut sumininnguit, akiliutigiinnarlugit. Qaatuaqinikuupput marluaatinngornissaa 27 28-miit massakkut ujartorpaat EU nunatsinni tapiissutigisartagai ukiut mannaanngilaq aamma tulliaanngilaq. Ukiut arfineq-marlukkuutaartaramik EU budgetsi. Taamaammat tassa iliuuseqarfiginissaa piareersimaffigigaluarunikku, allatut susoqassagaluarpoq allanngortoqarsinnaanissaa takusinnaanngilara ukua naalakkersuisooqatigiinni. Haluu Christina, qangami. Assaaniumut akissutit torrak, paatuungasuusaartoraasiit kommentareerama suli akinngilaa. Allataa uanga takunngilara, tusaamaannarpara, kisianni imatut naatsigisumik taassavara. Inuttaa misigiguniuk eqqunngitsumik uanga pigiga. Imatut nassuiarsinnaavara. Nivi kisimi taamatut oqaaseqartuunikuunngilaq Inuit Ataqatigiinni. Allarpassuit taamatoqqissaaq oqaaseqartuupput, killilersuisuupput, aporfissalersuisuupput. Soorlu oqaatigiga Mimi Karlsen taamatoqqissaaq aamma oqaaseqarpoq Inatsisartut siulittaasuulluni. Aamma aporfissalersuivoq. Qanoq aamma qallunaannguit mattutissavagut, qanoq aamma qallunaannguit nutserisoqartissavagut, kalaallit ukua nutserisunik peqartussat, uagut qallunaat paasisinnaanngikkutta uagut pisuussutigaarput. Tassa ersarissorujorujussuarmik oqaatigereernikuuaat Inuit Ataqatigiit tamaat gruppiata. Massakkut allanut isumaqartuusaarniaruni takanna. Kisianni ilumuuipputit uanga ajoraluartumik taamatut uninngatiinnarsinnaannginnakku asuli oqarluartaarnera. Unga allappoq ukiuni kingullerni Danmarkimut pituttorneq annertusiartortoq malunnaateqartoq oqaatigineqarsinnaavoq qanoq isumaqarpit. Uanga tassa massakkut misigivara imatut, kalunnernik pituttorniarsarigut, qanoq issuugut. Matuersaatillu assigiinngitsut atorlugit parnaarniarsaraluta, kalunnernik pitulluta. Danmarkimut, EU-mut, allannguit eqquisinaveersaarnermut, tatineqarpugut uterneqaqattaaqqippoq naak naalakkersuisut siulittaasuat nassuereeraluartut naamik tatineqanngilagut. Danskinik taamaallaat. Soorlu ammariartulersoq. Imaassinnaavoq kisianni ajoraluartumik massakkumma ilisarnarput aamma taamatoqqissaaq oqaloqattaarput, illuatungiliuttuugallarmata 21-mi. Mumittuaannarlugillu piffissanngoraangat. Ajoraluartumik. Oh, Maasi allappoq. Aalisakkanik niuernitta kiffaanngissuseqarnissaa eqqarsaatigalugu pimooruttariaqarami. EU-p aalisagartassai nunatsinni aalisartunut nutaanut aammalu ammaanneqarsinnaagaluarput. Tassa uanga aamma aalisarnermut inatsimmi partiit tamarmik isumaqataatileraluarpugut. Kisianni ajoraluartumik qimarratigineqarpoq massakkut. Tassa ilumuissoravit. Tassa aamma Demokraatit pisuuppat sorlermut kisianni aap massakkut siuttuupput. Nalunngilara ippassaq inersuarmi imatut nipeqartinniarsarigaat naamik uagut pimoorukkaluarpugut qineqqusaarutigut allanukua naaperiaaffiginiarlugit, allamut saattugut. Tamarmillu allat partiit oqarluni naamik uagut taama naaperiaatitsinikuunngilagut. Taamani Pituffimmut akiliutaat affaaluunniit pisalersinnaanngilarput. Ila tassa taanna. Aqqalu una takivallaalaarami ajoraluartumik tamaat atuarsinnaannginnakku. Ja, inuk ataaseq aamma. Ja. Immaqa inuttaa imminiilaaginnarullugu taanna. Juulut allappoq utoqqatserput. Qanoruna? Nutserisulersorneq taakku salliangaarlunga suli nunatsinni. Ja. Aalisakkanik tunisassiorfissuarnik qaqugumita aallarniisoqassava. Nå, ja, taava aalisakkanik pisassiissutinik killeqartitsiunnaassavisi. Tassa killeqartitsinerat aallaaveqarpoq massakkut, kalaallit kisimik nunatsinni aalisarnermut pulatikkusunnginnamikkit. Allamiut aamma piginnittuutikkusukkamikkit. Taava nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffigut atorsinnaajunnaariasaarami. Inuiattut akuerineqarnerput atorsinnaajunnaarami. Tassa taanna naalliunnalaartua. Hans Jakob allappoq aningaasaqarneq pillugu ippassaq aallartinnermi aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq akileraarutinik akitsuutinillu qaffaasoqassanngitsoq oqarpoq unnukkullu Qanoruumi kommunini Kujalleq procentimiunerput qaffaaqusaasimasoq eqqunngitsumik saqqummiinerua. Ja, tamatigut, eqqunngitsumik paasititsinanilu eqqortumik paasititsigami. Una pissava uagut qaffaanianngilagut kommuni qaffaasinnaatitaapput. Kisianni naligiinnginnerujussuaq ingerlataat Inuit Ataqatigiit aamma illersugaat taanna aaqqinneqartussaagaluarami akileraarutinnermut aaqqissuusseqqinnermut. Kisianni piumannginnamik. Naligiimmik nunatsinni sinerit tamaat peqataatillugu piumannginnamik tassa naalliunnalaartua. Ja. Anaanat qallunaajuvoq killusiunnaarniarit affarmik qallunaajuvutit. Suu, anaanaga kalaaliuvoq, tassa taanna inunnik immikkoortitsisarnerup oqariartuutaa affarmik qallunaajunerarsitarneq. Kalaaliuvunga. Sooq? Kalaallinik kingoqqisuuneq procentitaqannginnami. Tassa taanna kikkut tamarmik paatsorsaarutigisaat. Kisianni pingaarnerutinneqartoq uani soorlu assersuummi arnap allataa, anaanaga qallunaajuvoq. Taava inunnik immikkoortitsilluni ajunngilaq. Naleqqami uagut taanna imatut assersuusiarisinnaavarput. Uanga kalaaliuguma nalunngivikkutsigu nunap inoqqaavinik kingoqqisuusunga 100 procentimik procentilersorniaraanni. Nulianga aamma kalaaliuvoq. Danmarkimut ilinniariarluta meerartaarutta. Meerarput suussava? Kalaaliussava? Imaluunniit qallunaajussava Danmarkimi inunngorami? Killormut qallunaat marluk Danmarkimi maanga ilinniartitsiartorunik meerartaarlugillu. Meeraq kalaaliussava? Maanga qallunaajussava? Inatsisit imaapput. Kingoqqisuunerit malillugu innuttaassutsit, kinaassutsit inissinneqartarpoq. Danmarkimi allaqqavoq anaanat ataatalluunniit qallunaajuppat qallunaatut innuttaassuseqarputit, qallunaajuvutit. Nunatsinni taanna aamma atuutsinnissaa danskit akuersissutiginikuuaat Folketingimi maanilu innuttaasunit taasissutiginikuuarput ateqarpoq Namminersornermut Inatsit. Aamma taamatoqqissaaq inissiigaluarpoq. Soo, ilumuuipputit. Aluugooq nunarput pisuussussuarnik qalaartoq. Aatsiassarsiorfiit kiisa piunnaarlugit. Kisiisa piunnaarlugit. Aatsitsivinnik pilersitsisoqarli. Arlariinnik aatsitsiviit aningaasarsiornerat nakkutigineqalersinnaagaluarmata. Aatsitsiviliortoqarli pisortat ingerlataannik. Aamma eqqarsarnuanni tassani. Nutaajulaamik. Qanoq kalaallit nammineq qanoq aningaaseriveqalissappat immaqa. Oqallisissiaq aamma ilaaqqippoq, Hansip ikkunnikuugaluarpaa uani oqallinnissatsinnut tassa allap tigujumaarpaa Naleqqamit. Nuummi Naleraq nukittorsartariaqarpoq qineqqusaarfinngulertorli ilungersukujulerpunga ulluni tulliuttuni tinnersaaqqissuunga. Torrak. Torrak, qaqittuarissi oqaatsigut nunatsinnilu kalaaliusugut ataqqineqarnissaat. Uanga aamma affarmik qallunaavunga. Tassa taanna. Aammaluunniit takivallaarami tamaat takusinnaaneq ajorakku uanga. Ajoraluartumik piini takivallaalaarami. Atuarusunnaaraluaqaaq. Ja, Viili allappoq nunatsinni piniakkagut akitsussagaluarput qularnanngitsumik nunanut allanut tunisisaleraluarutta qasseriaammik akeqassaqaat. Ila. 1169 sorleruna taanna. Malinnaanniarsarersuarlunga imaattortunga. Oqartarpunga qallunaaq ministerikoq Martin Lidegaard kalaaliuvoq Nuummi inuusuugami. Ja, kisianni tassa taanna kalaaliunnginnami angajoqqaat qallunaajugamik. Danskit inatsisaat malillugit taamaapput. Takinerunngilaq. Kalaaliuneq isumaqanngilaq inunngorfik, imaluunniit najugaqarfik. Kalaaliuneq atornikuugaat ICC-mi oqarlugit tassa nunap inoqqaavinik kinguaat inuit Kalaallit Nunaanni najugallit. Allatut atorsinnaavarput. Inuit nunaanni atsersinnaavarput periarfissanik ulikkaavippugut. Kisianni una aallaaviginnarpara allat qanoq isummersimanerat. Kasuta. Aqagu naalagaaffinngorutta perlaarlutalu nungukkunnanngilagut illuanik Danmark aningaasarsiorfeerutiginnassua. Torrajummi taavat. Laavertarnisi iluaqutigaasi qaammarsaataapput, qujanarsuaq Matiarsi. Tassa Gertip allataa ukua tuluttut allaqqalaaramik inissisimatilaarpakka kommentarini atuarsinnaavasi. Qanoq inissisimanera Gertip. Gert Uli allappoq januaarimiiti EU-mut angalapallappoq USA pissusilersuutaagooq pillugu. Maanna EU-mi nunat annerit nunatsinni takoqqusaaginnavilerput pituttornerit ilaannaat ersikkunarpoq. Avammut ammaneruffissaraluarput qatanngiinnartussaanerpa? Aap, massakkut qatanngiinnarallarpaat. Imaanngilaq annaagipput kisianni qatanngiinnarneqarallarpoq. Maluginiagassarlu alla arlaleriarlugu oqallinnerni oqartarnikuupput, namminiilivissinnaanngilagut nunarput illersorsinnaannginnatsigu sakkutooqannginnatta. Islandimi aamma sakkutooqanngillat kisianni allarujuuvoq taanna. Massakkut danskit nassuerutigaat nunarput nakkutigisinnaanaguluunniit illersornissaa USA-miippoq suli. Danskit aamma taanna oqaatigivaat. Ajornartorsiuteqanngillanngooq USA suleqatiginissaanut. Ajornartorsiuteqartut tassaapput maani naalakkersuisut partiit sisamat. Akeqassarsiornikuusut qineqqusaarnermi, qinersinerullu kingorna, akerliussutsimik takutitseqataallutik, politikerit siuttunngortillugit akeqassarsiornermut, ikaartarfinnik ikuallaaniarnermut, qallunaanut pituttorusunnermut. Taamaammat inuinnaat akerliussutsimik takutitsisimasuuppata. Uanga ajorinngivippara, tassa ataqqisassaq. Sooq? Inuit akerliussutsimik takutitsillugit misissutit takutissinnaagamikkit. Kisianni uagut politikerit taakkuusussagaluarput inersimasut oqarlutik, aap, paasivatsigit. Uagut Oqaloqatigiumaarparput. Soorlu nuna tamarmi allat taamaasiortut Trumpimut. FN-imi qanoq oqaluppa ullumi. Kikkut tamarmik maniguullutik Trumpimut pipput. Kisiartaasut akerissarsiortut Kalaallit Nunaanni Naalakkersuisut. Isumaqarlutik iluaqutaassasoq. Suna kingunerivaa? Danmarkimut piluttorneq, EU-mut piluttorneq. Imaanngitsoq uanga USA-mi ilaarusuttunga naamerluinnaq. Nunarput allanik pigineqannginnissaa uanga sulissutigaara. Ja, tassa paasiuminaatsitaa taanna. Nå, okorsinnguina en time sinnerpaaq aqagu ullaakkut aamma maanngartussaavunga ataatsimiittussaavugut angumerisinnaanngilakka sinneri apeqqutisi apuussasisi kisianni unnummi tamaanga killittariaqarpunga naammassinnginneranni ilakka, inersuarmi aqagumut aallarteqqittussaavugut ataatsimiinnermi ullaakkullu aamma grupperput ataatsimiilaassaaq. Massakkut naggasiutigerusuppara oqarlungalu qujanarujussuaq aliannaartikkassinga live-imut pulateqqikkassinga tikilluaqqoqqikkassinga nuanneqaasi. Aammalu minnerunngitsumik misiginneqataasorpassuit ilumuuippoq, naammassereerpoq, naammassilluarpoq Hans Elisaanera ataqqinartuuli eqqaamaneqarnera. Ingerlaqqippoq inuuneq, politikki ingerlaqqippoq, tamaviaassaagut. Qujanarujussuaq kaammattuinissinni tamanut. Tamaaniissaagut, tamaviaassaagut. Qujanarujussuaq tusassaagut.